א גוטן מארגן, דאנערשטאג פרשת כי תצא, ז' אלול, קודם happy birthday פאר שימי פון אונזערע טויגליכע וואס ארבעט ארום שווער שווער אז דאס זאל ארומגיין און ווערן מפיץ איבער די גאנצע וועלט, כ'געדענק נאך ווען ער געבוירן געווארן און מ'פרעגט איינעם איך בין היינט געבוירן? יא, היינט ביסטו געבוירן, נעכטן נאכט. so על כל פנים, און אויכעט האב איך געהערט זייער אסאך feedback פון די נעכטיגע שיעור ווי די עולם האט זייער הנאה געהאט פון פונעם אני לדודי ודודי לי, און פונקט אזוי האב איך געטראפן דעם מאשינקעלע דא וואס איך האב געקויפט אין קראאישע אין אזא second hand shop פאר 20 euros, און איך האב געוואלט צו ס'ארבעט, ס'האט נישט געארבעט קודם האב איך צוגעלייגט אביסל קלעבאכץ אזוי, און צו ס'ארבעט יעצט. קענסט די ניגון? אני. זייער שווער ווייל ס'דא לופט דא, מ'דארף ארויסגיין מ'דארף טויגליך זאלן עס fix ן. ביי די אני לדודי איז ארומגעגאנגען viral, די עולם האט הנאה געהאט פון אני לדודי ודודי לי, צו reframe ען אז אלול איז א ווארעמהארציגע חודש וואס דער אייבערשטער וויל אונז זאל מען צוריק דערנענטער ווערן צו אים. אויך איז געווען אינטערעסאנטע זאך אז ס'האבן נעכטן, טאג פון די הייליגן תוס' יום טוב'ס יארצייט, האבן מיר ארויסגעברענגט די די גרויסקייט פון די אידן וואס זיי פארשפרייטן די משה ברך וואס די הייליגע תוס' יום טוב האט געמאכט, האבן מיר אויך דערמאנט דא ר' יואלי לאנדא, און מתפלל געווען טאקע אזוי off camera, מתפלל געווען אז זאל זיין האבן א גרויסע הצלחה טאקע, איז דורכגעגאנגען עפעס א שטיקל אזעלכע אומאיינגענעמע מאמענטן נעכטן, וואס האט זיך געענדיגט מיט גרויס ניסים, אלץ די זכות פון די הייליגע תוס' יום טוב, און די זכות פון די לומדי החק, און די זכות פון צדקה וואס ער געבט, די אייבערשטער זאל העלפן ווייטער. און אויך היינט איז ז' אלול, אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען אין ג' אלפים תתל"ט, איז אויסגעבראכן אין פאמפעי, פאמפעי איז אין איטאליע, איז געווען א פארגעשריטענעם שטעטל דארטן, לעבן די Mount Vesuvius, און ס'האב געוואוינט דארטן, דארטן, ס'איז געווען more די most פארגעשריטענסטע שטאט דעמאלטס, און די גענעראל פאמפעי איז געווען אונטער די גענעראל טיטוס, און די זיי זענען צוריק געקומען פון חורבן בית המקדש האבן זיי זיך זייער געפרייט אויף זייער נצחון, און וואס האט די אייבערשטער געטון יענע טאג ז' אלול תתל"ט האט אויפגעשאסן א א ווי הייסט עס נאר volcano Mount Vesuvius און אומגעברענגט די גאנצע שטאט אנשים נשים וטף איבערגעדעקט און פאר א לאנגע צייט פאר טויזנט יאר איז עס געווען פארדעקט מען האט גארנישט געזען מער נאר לעצטנס האט מען עס אנגעהויבן צו אויף cover ן און היינט קען מען ארום walk ן די גאנצע שטאט מען זעט ס'איז איבערגעדעקט מיט לאווא איבעראל מיט uncovered ווי perfect די גאסן זענען געווען דעמאלטס, ס'האט געהאט drainage system, ס'האט געשעפטן, ס'איז נישט געווען קיין signs אזוי ווי היינט, די signs איז געווען אזעלכע mosaics אויפן וואנט, מ'קען נאך היינט זען א גאנצע שטאט דארטן, וואס? די לאווא האט עס מסתם preserved, יא, און ס'איז דא, ביסט אמאל געווען דארטן? אזוי אין די בילדער, ס'איז זייער אינטערעסאנט דארטן, ס'איז דא א גאנצע stadium דארטן מיט די גאנצע עבודה, ס'איז היינט געשען ג' אלול ת ת, איך מיין ז' אלול, ג' אלפים תתל"ט. וואס נאך האב איך געוואלט פארציילן היינט? אינטערעסאנטע מעשה, איך בין נעכטן גע mention ט די איהעלער רב, האב איך געהערט זייער א שיינע מעשה פון מיין טאטן, אז די איהעלער רב זיין שווער איז געווען זייער נאנטע חברים מיט די אראדער רב, איז געווען אמאל אז מיטן זיי זענען געווען ביי א שמחה, ער איז ביי א ברית זעהט אויס, און זיי זענען געווען ביים דאווענען צוזאמען, האט די אראדער רב באמערקט אז די איהעלער רב נעמט אראפ זיין רש"י תפילין אינמיטן שמונה עשרה ביי הויך שמונה עשרה, און ער טוט זיך אן די רבינו תם'ס תפילין, אסאך פירן זיך אזוי צו טון, די אראדער רב האט עפעס געגעבן אזא ווינק פארן איהעלער רב, נו, הפסק, ברכי ושמואל אמן, ווייס איך. האט דער אידער רב געזאגט אז ער האט עס געזען ביי צדיקים דאס, ער האט געזען רבי הערש ראצפערטער, רבי הערשעלע ספינקער, רבי אייזיקל ספינקער, ער האט געזען גרויסע צדיקים וואס האבן עס, וואס האבן זיך אזוי געפירט, און האט זיך אויף אים סומך צו זיין. און דער אדער רב געבט אים א קוק אן, און ער זאגט הם רשעים, און ער האט נישט געקענט גלייבן וואס ער האט געהערט, דער אדער רב, ס'האט אים ממש געגעבן א קלאפ ביזן הארצן, אז זיין חבר דער אדער רב זאל אזא זאך זאגן, צו דער אדער רב געווען א הייליגער איד, א תלמיד חכם, א גאון, און זאל רעדן אזוי כלפי צדיקי עליונים ממש, ס'האט אים אזוי וויי געטאן, אז ער האט שוין געשפירט אז ער קען מיט אזא חבר נישט זיין חבר, און פון דעמאלטס, ער האט אים געוואלט באגריסן האט ער אים נישט געענטפערט געהעריג, ער איז געגאנגען זאגן מזל טוב האט ער נישט צוריק געענטפערט, זיך אויפגעהויבן איז ארויס, האט אים געטרייט צו avoid ן, אדער רב באמערקט נאך א שטיק צייט, זאגט ער מעיל רב, איר האט עפעס קעגן מיר, איך זע אז איר ענטפערט מיר נישט די מזל טוב, איר דרייט זיך ארויס פון מיך, וואס גייט פאר, האב איך אמאל וויי געטון? זאגט ער, וויי געטון? וואס הייסט דו פרעגסט נאך אפילו? דו פרעגסט נאך אפילו? דו ווייסט דו האסט מיך וויי געטון? וואס וואס האב איך וויי געטון? זאגט ער, געדענקסט דעמאלטס ביי די תפילין, איך האב אויסגעלערנט תפילין, האב איך געזאגט אז די גרויסע צדיקים, די הייליגע רבי הערצקל ראצפערטער, די הייליגע ספינקער רעבעס און נאך צדיקים וואס איך האב געזען אז זיי טוען זיך אויס די תפילין אזוי ביי הויך שמונה עשרה, האסטו דיך אנגערופן הם רשעים. זאגט ער חלילה וחס! ווייל דער ארדער רב האט נישט גערעדט אין אידיש מיט די תפילין, נאר לשון קודש. זאגט ער, איך האב נישט געזאגט הם רשעים, איך האב געזאגט הם רשעים, זיי מעגן. זיי זענען נאך אין אזא מדריגה, אין א הויכע מדריגה, נישט יעדער קען עס נאכמאכן דאס. ס'איז נישט א זאך וואס יעדער איינער דארף נאכמאכן, דאס זענען זייערע מדריגות, הם רשעים! חס ושלום, נישט רשעים. דאס איז ווי איין קליינע נקודה'לע קען עס מאכן אמאל אז א מענטש זאל ווערן אויפגערעגט, און עס איז מילא זייער גוט אז אמאל הערט איינער עפעס און ער ווערט אויפגערעגט, שמועס עס דורך מיט אים, אסאך מאל יענער האט גארנישט געמיינט קיין שלעכטס, יענער האט נישט געמיינט קיין קיין אזוי ווי דו האסט עס אנגענומען. און אזוי איז דא נאך זייער שיינע מעשות פון די אידער רב וואס ער פלעגט ער פלעגט אנרופן טאמער איינער האט געפילט איינער האט אים בא'עוול'ט פלעגט ער יענעם אנרופן זיך איבערבעטן מיט יענעם. זיך איבערבעטן מיט יענעם, אזוי האט יענער, אדער האט זיך יענער, אויב יענער געהאט שכל האט ער געזאגט, אה, דו בעטסט מיך איבער, איך דארף דיך איבערבעטן, און טאמער נישט, האט ער זיך פרובירט, כאטש פרובירט. כ'האב שוין געזען מיין טאטן אויך טון אזוי, ער האט איבערגעבעטן מענטשן וואס האבן אים בא'עוול'ט, שוין, על כל פנים, לאמיר אריינגיין אין די, אין די הייליגע חק, וואס, אה, כ'האב געטראפן די וואך ביי א שמחה, א איד וואס כ'האב שוין נישט געזען פאר יארן לאנג, איך קען זיין ברודער, איך קען זיין משפחה זייער גוט, פארציילט ער מיך אז איר ווייסט ער איז אויפגעוואקסן אין חדר און דאס, זאגט ער איך האב קיינמאל נישט, איך האב שוין נישט thirty over thirty five years געעפנט א ספר, ער איז יעצט איך ווייס פופציג יאר אלט, איך האב נישט געעפנט קיין ספר, ער זאגט מיך יואלי ממש איך האב נישט געעפנט קיין גארנישט קיין חומש גארנישט איך האב נישט געעפנט קיין ספר זייט אכט חדשים צוריק. ער איז געווען אין שפיטאל, און ס'איינער האט אים געגיבט א link, ער האט אנגעהויבן צו watch ן די חק, ער זאגט איך האב נאכנישט פארפאסט קיין חק זייט יענעם טאג, איך האב נאכנישט פארפאסט קיין חק, יעדן טאג לערן איך דעם שיעור, און נישט נאר דאס, איך הייב נישט אן די טאג פארן לערנען די שיעור, מיין לעבן איז אינגאנצן ארומגעטוישט געווארן, אויף אזוי ווייט אז ביז היינט, א מענטש האט מיך געפרעגט וואס טוסטו? האב איך געענטפערט וואס איך טו אין מיין ביזנעס. וואס טוסטו? איך האב געטוישט מיין ביזנעס, איך טו יענץ. היינטיגע צייטן איינער פרעגט מיך וואס טוסטו? זאג איך איך לערן. איך האב געטוישט מיין לעבן, איך בין א learning, איך בין א learning boy, איך לערן. ער זאגט עס גייט נישט דורך קיין טאג, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו האסט געטון, נישט נאר דאס, ער אליינס לייגט עס אויף זיין status יעדן טאג, און ער האט שוין ארומגעשיקט, ער האט שוין, ער האט שוין געברענגט נאך א צענדליגער אידן, אויב נישט הונדערטער, דאס קען מען נישט וויסן, ווייל אלעס גייט דאך אזוי איינער ברענגט א צווייטן, חבר חבר אצלו וחבר חבר חבר אצלו, ער האט שוין מעורר געווען אזויפיל מענטשן וואס זאלן ווערן turned on צו די חק און זיי לערנען עס, און ס'האט אנגעווארעמט מיין נשמה אויף אזא level אז כ'בין ממש געקומען צו טרערן, און thank you so much for sharing it. So לאמיר אריינגיין יעצט דא אין די, היינט א קורצע שיעור בעצם, וויפיל מינוט האט מען שוין גערעדט היינט? ניין מינוט? היינט? איך מאך לעצטנס אלעס בקיצור. לחיים לחיים, שכוח פאר די הייליגע טיי היינט. היינט איז א tea day. תידה, א תידה. טיי, טיי איז שוין אזוי שעת רחמים ועת רצון. מ'האלט שוין ימי רחמים ורצון. So לאמיר אריינגיין דא אין די תורה, כי תצא, קאפיטל כ"ב, פסוק ח'. וואס איז כעת שלישי האלט מען שוין, יא. זאגט די תורה הקדושה, כי תבנה בית חדש, ווי האלט מען עס דא? יא, אה, כי תבנה בית חדש וויל איך זאגן א מזל טוב פאר יוני שטיינפעלד בן ר' יוסי שטיינפעלד, יוסף אריה, און די כלה משפחת יאקאבאוויטש וואס איז זייער נאנט צו אונזער צו די ישיבה שוין פאר יארן, אונז האמיר א קשר דא, ס'איז אזא שמחה פון אלע זייטן, און א מזל טוב פאר מארקאוויטש, שמואל דוב? שלום דוב מארקאוויטש, און די האלפערט משפחה און די לייפער משפחה, די אלע וואס האבן געבויט בית חדש, זאל אייבערשטער העלפן אז ס'זאל ווייטער, אלע וואס דארפן שידוכים זאלן געהאלפן ווערן מיט א בית חדש טאקע, יעדער איינער זאל אויפגעראכטן ווערן, so לאמיר אריינגיין דא, כי תבנה בית חדש. אז וועסט בויען א נייע הויז, ועשית מעקה לגגך, זאלסטו מאכן דעמאלטס א gate צו דיין דאך, ס'טייטש יעדע בית חדש קומט מיט responsibilities, און ס'איז סתם אזוי, נישט אייביג זאגט מען עס אונז טוען דאס, מענטשן האבן חתונה און מ'געט זיי נישט די געהעריגע די פולע instructions, מ'זאגט זיי נאר די הלכות וואס מ'דארף וויסן, מ'געט זיי נישט די instructions סתם אזוי וויאזוי צו קענען זיך באנוצן, באדינען אין א אופן אז די marriage זאל זיין שטערקער און שטערקער יעדן טאג, וויאזוי מ'קען, מ'זאל validate ן ווען מ', ווייל מ'האט זיך צוגעוואוינט ביז היינט האט מען געהאט חברים נאר בחורים פארשטייט זיך, און א בחור מיט א חבר, האלא טוט זיך זיין נייעס, משוגע געווארן, האהא, און די language איז אינגאנצן אנדערש, פלוצלינג לעבט מען מיט אן אנדערע מין, מיט א פרוי, און מ'דארף וויסן language וויאזוי אויסצוהערן יענעם, און נישט משוגע געווארן, פונקט פארקערט, מ'דארף אויסהערן יעדעס ווארט, און מ'דארף עס קענען validate ן און compliment ן, זאכן וואס זענען זייער וויכטיג וואס נישט יעדער איינער געבט דעם לימוד פאר דעם. זאגט די פסוק דא, ועשית מעקה לגגך, זאלסט אייביג מאכן און protect ן איר, איר protect ן איר, זי זאל פילן אייביג safe, זאל אייביג פילן trustworthy, זאלסט נישט טון קיין שום זאכן וואס ס'זאל אוועקנעמען די trust פון דיך, און נישט טון קיין זאכן וואס איז וואס איז וואס איז נישט ריכטיג. ולא תשים דמים בביתך, און זאלסט נישט לייגן א שילד פון בלוט פארגיסונג אין דיין הויז, דאס הייסט אז דו וועסט נישט מאכן קיין gate וועסטו גורם זיין חס ושלום אז ס'זאל פארגאסן בלוט ווערן אין דיין שטוב, זאגט ער, ווי אזוי וועט עס גורם זיין, כי יפול הנופל ממנו, ווייל ס'וועט אראפפאלן דער וואס דארף אראפפאלן פון אים, פונעם דאך. יא, אמאל פלעגט מען בויען גראדע דעכער, אפילו א שיפע דעכער איז אויך א פראבלעם, אז טאמער איינער גייט ארויפגיין דארטן, איז מען נישט מחיוב ווייל מ'גייט נישט ארויס עכט דארטן. but א גראדע דאך איז דארף איז א מצוה, מ'דארף מאכן א מעקה לגגו. און ס'דא וואס זאגן די זעלבע זאך מיט א railing, ווען מ'גייט ארויף די פי די די steps, די צווייטע שטאק, איז איז די railing איז אויך א מצוה פון מעקה. און בקיצור מ'דארף provide ן safety, דאס איז די היינטיגע law זאגט אייביג מ'דארף provide ן safety, די אלעס קומט פון די תורה, מ'דארף provide ן safety. כי יפול הנופל ממנו, דאס איז נאך א זאך, כי ולא תשים דמים בביתך, כי יפול הנופל ממנו, איז דא מענטשן וואס זיי האבן חתונה געהאט הערשט יעצט, און פלוצלינג invite ן זיי שוין געסט, בחורים דרייען זיך דארטן, און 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 ס'ווערט דארט ווערן בני בית דארטן, ס'גוט, ס'נישט דיין חיוב, און ווען especially ווען ביסט נאך א young couple, ביסט האסט נאך יעצט געבויט א בית חדש, ביסט א שנה ראשונה, איך האב שוין געזען און געהערט פון חברים וואס האבן געמאכט די mistake און ס'האט זיך נישט גוט געענדיגט, ס'איז כי יפול הנופל ממנו, איז געפאלן דורך דעם, so עס איז א עקסטערע זאך, protect די safety פון דיין שטוב, יא זייער שיין און וואויל צו קענען מאכן צורך זיין, אבער נישט לאזן ווערן בני בית און דארטן זיך ארומדרייען און ווערן אזוי ווי שטוב מענטשן. הרי תבנה בית לחדתה ותעבד תיקר לאגרך ולא תשב החובת כתוב בביתך, הרי יפול דנפל מיניה. זאגט דער פסוק ווייטער לא תזרע כרמך כלאים, ווען דו גייסט איינזייען יעצט, זאלסטו נישט איינזייען די וויינגארטן צוזאמען מיט אויסגעמישט מיט מיט ווייץ און גערשט און צוזאמען מיט א קערל פון טרויבן, פן תקדש וועט עס וועט עס אסור ווערן, קודש קען זיין הייליג but קודש קען אויך זיין אסור, הרי את מקודשת, אסור יא, און נאך פלעצער ווי עס שטייט אז קדוש קען זיין אסור, המלאה. די אנפילונג, די זאל צואוואקסן א זרע אויף די זאמען, אשר תזרע וואס דו וועסט איינזייען, ותבואת הכרם, און די פרוכט זאלן וואקסן פון די וויינגארטן. לא תזרע כרמך עירובין, דילמא תסתאב, דמעת זרעא דתזרע, ועלולת כרמא. זאגט די פסוק ווייטער לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, זאלסט נישט אקערן מיט א אקס און מיט א אייזל אינאיינעם. אויף דעם איז דא אסאך טעמים, קודם די פשוט פשט איז ווייל די אקס איז א שטארקער שנעלער שנעלערע מאשין, און די חמור איז א קליינטשיגער חמור, און דו קענסט נישט יעצט אראפנידערן דעם גרויסן מיט דעם קליינעם, און די זעלבע זאך איז אויך ווען מ'איז מחנך א קינד, חנוך לנער על פי דרכו, קענסט נישט איינצוימען דער וואס האט א גוטן שטארקן מח אז ער מוז יעצט בלייבן יעצט מיט די מיט די lower class, און דו קענסט נישט נעמען דעם lower class און ארויף push ן אויף א אופן אז ער זאל פילן כאילו ער פאלט ארויס פון דעם, זאל יהיה חנוך לנער על פי דרכו. so און נאך א זאך על פי קבלה איז לא תחרוש בשור, די שור איז די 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 מלך החיות אין א way, די שור איז דער וואס איז אויף די כסא הכבוד, און חמור איז געגליכן צו וויאזוי הייסט עס נאר, so און ווייל ער ווען ער עסט דער מעלה גרה, ער איז מעלה גרה so די חמור זאל נישט זיין jealous און זאגן ער האלט אין איין עסן ביזדערווייל ער קייט gum, ס'איז ווי א מענטש וואס ער זעט איינער קייט און קייט און קייט, איך בין שוין, איך בין זאט, but איך בין jealous, ווייל איך וויל אויך האבן מער, און ער האלט אין איין עסן. so דער אייבערשטער האט געשוינט די אלע אפילו בעלי חיים, אזוי איז דא נאך נאך פשטים, לא תרדה בתורא ובחמורא כחדא. זאגט דער פסוק ווייטער לא תלבש שעטנז, די שעטנז לאבארטאריע, זאלסט נישט אנטון שעטנז, דאס איז אויסגעמישט שעטנז זאגט רש"י, רבותינו פירשו, וואס זאגט ער? שוע טווי ונז, שעטנז, ס'איז דריי ווערטער, שוע מיינט גלייך מאכן אויסקעמען, טווי מיינט געשפינט, און נז מיינט געוועבט, צוזאמען, די וואל און פלאקס. אמר וקיטן, קטן? וקיטן? מחובר כחדא. ס'איז אינטערסאנט אז אמאל האט עפעס איינער פון די studies געוויזן אז יעדע fiber, יעדע וואל, אלעס האבן א certain frequency וואס ס'געט life, certain frequency, און ווען מ'לייגט איינס מיטן צווייטן קען עס ברענגען נאך מער frequency, עפעס וואס איז גוט פאר די body, און נאכדעם ווען ס'קומט וואל מיט flax צוזאמען cancel ט עס אויס און ס'הרג'ט אלע frequencies. so איך ווייס נישט צו ס'האט איינס מיטן צווייטן but ס'איז א אינטערעסאנטע באמערקונג. זאגט דער פסוק ווייטער גדילים תעשה לך, וואס טייטש גדילים? געפלאכטענע פעדעמער, דאס איז די ציצית, זאלסטו מאכן ארבע כנפות כסותך אויף די פיר עקעדיגע פון דיינע קלייד, אשר תכסה בה וואס דו וועסט זיך איינהילן אין איר, זאגט דער תרגום כרספדין, זיין crispy, כרספדין תעביד לך על ארבע כנפי כסותך דתתכסי בה. זאגט דער נביא, שמואל הנביא שמואל א', קאפיטל י"ז פסוק כ"ב, ויטוש, דא האלט מען עס פארזעצונג פון פריער, אז דוד המלך קומט אהיים יעצט פון די, פון די, וויאזוי הייסט עס נאר? פון די די שליחות וואס ער געהאט פון זיין טאטן צו ברענגען cheese און טראגן דאס און אויפ pick ן גט און די אלע זאכן, יעצט ויטוש דוד, דוד האט איבערגעלאזט פאר זיין כלים די אלע די כלים מעליו פון אים, על יד שומר הכלים, ביי דער וואס היט די כלים פון די בעל מלחמה, וירץ המערכה, און ער איז געלאפן צו די צו די מיליטער דארטן, צו די מערכה, ויבוא, ער קומט אן דארטן, וישאל אחיו לשלום, ער פרעגט יעדן, אה, וואס מאכסטו, וואס הערט זיך? ושבק דוד ית מניו ית דיולא על די נוטר מניו, ער האט לסדרם, ועשו שאל אחוה בשלום. ער פרעגט זיינע ברידערס, וואס מאכט עטס? ווייל דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס זיין טאטע האט געפרעגט, ער זאל נאכגיין אויסטשעקן מיט זיין ברידערס. ויהי מדבר עמם, בשעת ווען ער גערעדט מיט זיי, והנה איש הביניים עולה, איז ארויף דער שטארקע העלד, וואס האט געוואגט צו שטיין דארטן צווישן די צוויי מחנות, עולה איז אויפגעשטאנען גלית הפלישתי שמו, זיין נאמען איז געווען גלית הפלישתי מגת, פון גת, ממערכת פלישתים ער איז געקומען פון די מערכה פון די פלישתים, וידבר כדברים האלה, און ער האט גערעדט די דאזיגע רייד, וישמע דוד, ער האט גערעדט די רייד וואס עס שטייט פריער, ווי ער האט גע flex ט אלע זאכן און ער האט חוזק געמאכט, וישמע דוד, און דוד האט עס צוגעהערט. ויהי ממלל עמו, בשעת ער רעדט מיט די ברידערס, וגברא מביניהן סליק, גלית פלשתאה שמיה מגת, דער גרויסער גלית, מסדרי פלשתאה, פון די פלשתים מערכה, און מלל, און זיי האבן גערעדט כפתגמי האילן אזוי ווי די פריערדיגע רעדט וואס האט גערעדט, ושמע דוד און דוד האט עס צוגעהערט. וכל איש ישראל בראותם את האיש און אלע אידן דארטן ווען זיי האבן געזען דעם מענטש ווי ער קומט ארויף מיט דעם גרויסן גיבורקייט וינוסו מפניו וואס זענען זיי אנטלאפן פון זיין פנים ויראו מאוד און זיי האבן זיך זייער מורא געהאט, זיי האבן געזען זיי האבן נישט קיין ברירה זיי האבן נישט ווער ס'זאל fight ן דאס, כל אנש ישראל ווען מיך זיין יתגברו והפיכו מקדמוהי דחילו נחדא. ויאמר איש ישראל, און יעדער, און ס'איז געזאגט יעדער פון די אידן, הראיתם האיש העולה הזה, האסטו געזען דעם מענטש ווי ער גייט ארויף, כי לחרף את ישראל עולה, ער גייט דאך נאר ארויף צו לעסטערן די אידן גייט ער ארויף, צו אויסשפעטן און חוזק מאכן, ער גייט וויל דא נאר אונטערברענגען דאס. והיה האיש אשר יכנו, האסט געהערט וואס דער מלך האט אויסגערופן, אז דער מענטש וואס גייט אים קענען אוועקלייגן, יעשרנו המלך עושר גדול, וועט דער קעניג אים רייך מאכן גאר גרויסע רייכטום, ואת בתו און זיין טאכטער יתן לו וועט ער אים געבן פאר א כלה, ואת בית אביו יעשה חפשי בישראל, און יענער ווער עס גייט דאס אונטערברענגען דעם גוליית, זיין טאטע'ס הויז וועט ער באפרייען פון אלע זיינע פליכטן, פון זיינע taxes, פון זיינע אלע עבודות ער דארף טון, יעשה חפשי בישראל, זיין דארף מען גארנישט טון פארן קעניג. ויאמר אנש ישראל החזיתן גברא דסליק הדין, הרי לחסדא ית ישראל סליק, והאי גברא דקטלינהו יעתרינהו מלכא עוטר סגי, וועט דער מלך אים מאכן א גרויסן עושר, וית ברתיה יתן לה, און זיין טאכטער וועט ער אים געבן פאר אים, וית בית אבוה יעביד חורין רברבין בישראל. ויאמר דוד, האט דוד געזאגט אל האנשים העומדים עמו לאמור, צו אלע מענטשן וואס זענען געשטאנען לעבן אים, האט ער איבערגעזאגט, מה יעשה, זאג נאכאמאל, וואס וועט געטון ווערן לאיש צו דעם מענטש אשר יכה את הפלישתי הלז, וואס וועט דערשלאגן דעם דאזיגן פלישתי, והסיר חרפה מעל ישראל, וואס דורך דעם וועט ער אוועקנעמען די שאנדע פון די אידן, כי מי הפלישתי הארור הזה, ווער מיינט ער דער איז? ווער מיינסטו ביסטו די פלישתי? מה מי הפלישתי הארור הזה, כי חרף מערכות אלקים חיים, וואס ער לעסטערט די מיליטער פונעם לעבעדיגן גאט, ווער איז דאס מיינסטו, הא? און דא איז א געפערליכע זאך, ווייל א גאנצע וואך ווארט מען שוין, נו וואס גייט זיין נאכדעם? אבער דא זאגט אונז די חק, מוזט אריינקוקן אין שמואל א', קאפיטל י ז, פסוק כ ז, זיך אליינס אריינקוקן און זען וואס איז פארגעקומען ווייטער, but פאר די וואס האבן נישט קיין כח וועל איך שנעל אביסל spoil ן די story וואס איז געווען, ער איז געקומען און ער מען האט אים געוואלט געבן די פאנצער די קעניג'ס מיליטער, און דוד איז געווען א קליינטשיגער א יונגעלע נאך דעמאלטס געווען א און די גלית האט חוזק געמאכט, ווער דער בחור'ל דער דזשינדזשי, האהאהא, חוזק געמאכט פון אים אזוי, און דוד האט גענומען פינף שטיינער פונעם ברוק דארטן, אריינגעלייגט אין זיין פאסטוכער fanny bag, און ער זאגט, אה, כ'הער נישט, וואס? און ער האט גענומען זיין slingshot, און איז געגאנגען פשששששש ארויף די זעקס און א האלב אמות. אה, זעסטו? attention שדכנים, די בחורים קענען די מעשה. ער האט זיך אנגעטון די פאנצער פון שלמה המלך, פון שאול המלך, און ער איז ער איז אנגעקומען דארטן, די details דארף מען אריינקוקן אינעווייניג, אבער די end story איז ער האט אנגעכאפט די פינף שטיינער, און ער איז געגאנגען איינס אריין שפיינען צווישן די אויגן, קיינס האט אראפגערוקט קודם די פאנצער, און איינס האט אריינגעפליקט, און האט ער גענומען די שווערד פון גוליית, און האט אים אראפגעפלייט אים אראפגעשניטן און דער גלית די פלישתים האבן געכאפט א שרעק און די ליהודים היתה שמחה והעיר ישראל צהלה ושמחה. און איז געווארן א איידעם ביים קעניג, שוין arranged marriage, און שוין. מ'וועט ווייטער איין טאג לערנען מיט שוין די details האפענטליך. so זאגט יעצט די כתובים גייען מיר לערנען פון קאפיטל ק ט פסוק ט', דא רעדט מען ווייטער אז דוד המלך בעט זאל זיך נישט אננעמען ווערן די תפילה פון זיינע פיינט אז זיי זאלן געשטראפט ווערן און פארשניטן ווערן דורכן אייבערשטן, די אלע שונאי ישראלים די אלע רשעים זאלן ווערן אזוי באשטראפט, זאגט די פסוק ט', יהיו בניו יתומים, זיינע קינדער זאלן ווערן יתומים ואשתו אלמנה, און זיין ווייב זאל ווערן אן אלמנה, ונוע ינועו בניו ושאלו, זיינע קינדער זאלן זיך ארום וואלגערן, ארום וואלגערן און בעטן א שטיקל ברויט, ושיעלו ודרשו, און מענטשן זאלן פרעגן און פארשן, מה חורבותיהם, זאלן הערן די חורבן וואס איז געשען און זאלן פרעגן וואס איז געשען דא, אדער מחורבותיהם זאלן זיי גיין נאך בעטן נאך געלט פון זייערע חורבות, אדער מחורבותיהם אז זייערע חורבות זאלן זיין וואס זיי האבן זיך אליינס אנגעמאכט, ס'איז דא א באנטש פשטים אויף דעם. ינקש נושה לכל אשר לו, דער וואס מאנט פון אים געלט זאל אונטערשטעלן א שטרויכלונג לכל אשר לו צו אלעס וואס ער האט, ס'זאל אים גארנישט גיין גוט, ויבוזו זרים, די פרעמדע זאלן אויסרויבן יגיעו זיין רייכקייט וואס האט זיך געפלאגט דערויף, אל יהי לו מושך חסד, ס'זאל נישט האבן איינער וואס ציט אויף אים חסד, קיינער זאל אים נישט טון קיין טובה, ואל יחונן ליתומיו, קיינער זאל זיך נישט רחמנות האבן אויף זיינע יתומים, כאטשיג יתומים בעצם זענען א רחמנות און ס'קען זיין א גרויסע מענטשן וועלן זיך דא אננעמען דא, אבער די רשעים וואס האבן געטון אזויפיל שלעכטס פאר די אידן זאלן נישט זאלן נישט האבן קיין קיין המשכה אפילו. יהי אחריתו לאחרית, זיין ענדע זאל ווערן פארשניטן ווערן בדור אחר ימח שמם, און אפילו אין א שפעטיגן דור זאל מען שוין אויסגעמעקט ווערן זיין נאמען, מען זאל נישט הערן פון זיי מער אפילו. און דעם זאגט מען ימח שמם וזכרם, אויף די עמלקים, ימח שמם, כ'געדענק כ'האב געהאט אמאל א חבר אהרל'ע שטיינפעלד, פלעג ער אמאל זאגן ימח שמם! און איך ווער? אלע רשעים, די גוים, וואס זענען ער האט אויסגערעכנט א גאנצע זאך, ימח שמם! אלע רשעים. זאגט די הייליגע משנה, משניות גייען מיר לערנען מסכת ערכין, פרק א', אינגאנצן פיר משניות. זאגט די הייליגע משנה, עס איז דא קודם כל לאמיר געבן א שטיקל הקדמה, עס איז דא אזא זאך אז א מענטש קען זאגן ערכי עלי, יא, אדער ערכו עלי, שטייט אזוי, אז א מענטש וויל זאגן איך וויל מקדיש זיין ווערד זאכן צום בית המקדש, אבער וויאזוי גייט ער אים זאגן אזוי, די אפשאצונג פון יענעם אדער אפשאצונג פון מיך, וויפיל ס'ווערט אפגעשאצט, די תורה גייט געבן א number פאר יעדן איינעם, דאס וויל איך געבן פארן בדק הבית, פארן בית המקדש. האט די תורה געמאכט א ליסטע פון ווערט, ס'טייטש אזוי, איינער וואס איז אלט פון א חודש ביז 5 יאר דארף ער געבן 5 שקלים. אויב איז געווען א נקבה יונגער פון 5 יאר דארף ער צאלן 3 שקלים. אויב די נערך איז א זכר וואס איז אלט 5 יאר ביז 20 יאר דארף ער געבן 20 שקלים, א נקבה דארף ער געבן 10 שקלים. אויב עס איז געווען עלטער פון 20 ביז 60 דארף מען געבן 50 שקלים פאר א מאן, 30 שקלים פאר א פרוי. אויב עס איז געווען פון 60 יאר און העכער איז 15 שקלים פאר א זכר און 10 פאר א נקבה. און אזוי האט מען געמאכט אזעלכע list פון נעמען, אזוי ווען מען זאגט יענער יענער, ערכו, אולי, זיין שאצונג וויל איך געבן פאר דאס, איינער זאגט וויפיל ווילסטו געבן? צוויי מאל חי. וויפיל ווילסטו געבן? געבן צדקה פאר בית המקדש. פון זיין ווילן, און ער קען זאגן אזוי ווי אזוי ווי היינטיגע מענטשן, דו ווייסט די מעשה פון איינער וואס האט געזאגט ער געבט ער געבט די איינער איז געקומען צום רעבען זיך נאך אינדערהיים, ער זאגט ער וויל געבן די נאמען און די ווערט פונעם רעבענס נאמען, forty seven, 47 טאלער, forty seven קומען אינעם רעבענס נאמען, האט דער רבי געזאגט אינדערהיים רופט מען מיך יואליש, האט ער צוגעלייגט 310 גלייך. so איז א ערך וואס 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 מ'האט אפגעשאצט אין די חזל וויפיל ס'איז, so גייט גייט ארויסרעכענען הכל מעריכין ונערכין, יעדע אלע מענטשן קענען שאצן, יעדע מענטש קען זאגן אויף א אנדערע מענטש ערכו עלי, אדער אויף זיך אליינס ערכי עלי, ונערכין יעדע מענטש קען געשאצט ווערן צו ווערן א נערך, נודרים, מ'קען נודר מנדר זיין איז דמיו עלי, דאס איז שוין א אנדערע זאך, דאס איז וויפיל יענער וואלט ווערד געווען צו ווערן, אמאליגע צייטן פלעגט מען דאך מענטשן פארקויפן פאר קנעכט, האט מען געהאט א certain amount, א certain price list, וויפיל יענער געווען ווערט אלס א קנעכט, וויפיל יענער געווען. ונדרים, און יעדער מענטש קען זיין נדר, מען קען זאגן אויף יעדער מענטש דמיו עלי. כהנים, לוויים, ישראלים, סיי כהנים סיי לוויים סיי ישראלים קענען זיין א מעריך, א נערך, א נודר און א נדר. נשים ועבדים, סיי פרויען און סיי קנעכט. און קנעכט מיינט מען אויך גוי'אישע קנעכט. טומטום, איינער וואס האט נישט קיין סימנים פון א זכר אדער א נקבה, ווייל די הלכה זאגט אז א זכר איז אזויפיל ווערט און א נקבה איז אזויפיל ווערט. וואס איז טאמער ס'איז א טומטום, אדער א אנדרוגינוס וואס האט סיי די סימנים פון א זכר און די סימנים פון א נקבה, ס'הייסט זיי זענען נישט קיין זכר אדער נישט נאר א נקבה. נודרים ונדרים, מ'קען מאכן נדרים און מ'קען נודר זיין און נדרים זיין, און מעריכים מען קען שאצן זיין א מעריך אבל לא נערכים, אבער זיי קענען נישט זיין קיין נערך. ווייל זיי נישט קיין זכר נישט קיין נקבה, און די פסוק רעדט נאר פון זיין זכר און נקבה. שאין נערך אלא זכר ודאי און נקבה ודאות. די משנה ווייטער חרש, א טויב א שטומער, א טויבע שטומער, שוטה, א נער וקטן א קליין קינד, נדרין קענען זיין נידער, ונערכין זיי קענען ווערן געשאצט, אבל לא נודרים זיי קענען נישט נודר זיין ולא מעריכין זיי קענען נישט מעריך זיין. מפני שאין בהם דעת, זיי האבן נישט קיין קיין נישט קיין דעת, קיין שכל. פחות מבן חודש, אויב זענען א יונגער פון א חודש, נידר, קענען זיין זיין א נידר, אבל לא נערך, אבער זיי קענען נישט זיין קיין ערך, מ'קען נישט זאגן אויף אים ערכו עלי. זאגט משנה בית, הנכרי הגוי ר' מאיר אומר נערך, ער קען זיין אן ערך, א איד קען זאגן אויף אים ערכו עלי, אבל לא מערך, אבער ער קען נישט זיין קיין מערך. רבי יהודה אומר מערך, ער קען זיין א מערך, אבל לא נערך. זה וזה מודים שנודרין ונדרין, אז די גוים קענען זיין סיי נודרים און סיי נדרים, מ'קען זאגן אויף זיי דמם ולאי, ווייל סתם מנדב זיין קען אויך א גוי. אזוי ווי צום זען באלד אין די גמרא. משנה ג', הגוסס איז א מענטש וואס האלט שוין ממש פארן שטארבן ויוצא להורג, אדער די מלכות האט אים ארויסגעפירט ער גייט אים הרג'נען, לא נידר קען נישט זיין א נידר, מ'קען נישט זאגן אויף אים דמם ולאי, ער האט גארנישט ווערד. לא נערך ער קען נישט זיין קיין נערך אויך נישט ווייל ער גייט שוין ווערן געהארגעט דא. רבי חנינא בן עקביא אומר נערך, ביי בית דין איז יא, ביי בית דין קען מען נאך חרטה האבן די לעצטע זאך. רבי חנינא בן עקביא אומר נערך, אז דער גוסס אדער דער וואס איז ארויסגעפירט צו געהארגעט ווערן קען זיין אן ערך מפני שדמיו קצובין, ווייל זיין געלט איז פעסטגעשטעלט, אבל אינו נדר מפני שאין דמיו קצובין. רבי יוסי אומר נודר, דער גוסס און דער יוצא להרג קען זיין א נודר, ער קען זאגן פאר אנדערע דמיו עלי, מעריך, און ער קען זיין א מעריך, און מקדיש, און ער קען מקדיש זיין, זאגן זאגן אויף זיינס א זאך אז דאס זאל געהערן צום בית המקדש, ואם הזיק, און אויב ער האט געטון א שאדן א שאדן פאר די חייב'ס פארמעגן, חייב בתשלומין איז ער מחויב צו באצאלן. משנה ד', האישה א פרוי וואס האט געטוען עפעס זייער שלעכט, שיוצא שהיא יוצא להורג מען גייט איר אויספירן צו געהארגט ווערן און זי איז טראגעדיג, אין ממתינין לה גייט מען נישט אויסווארטן איר אויפווארטן איר term אפצושטופן דאס כדי איר הרג'נען עד שתלד ווילאנג זי גייט געבוירן ווערן, אבער דאס איז נאר גערעכנט געווארן אין די beginning, אבער טאמער ס'איז שוין ישבה על משבר, זי האלט שוין ביים סוף, זי זיצט שוין אויפן אויפן שטיל פון געבורט, דאס טייטש זי גייט שוין געבוירן, זי איז שוין גרייט געבוירן, דעמאלטס ממתינין לה, אוודאי ווארטן אויף איר עד שתלד זאל געבוירן ווערן, ווייל די קינד הייסט נישט קיין חלק פון די מאמע'ס גוף, ס'איז שוין א נייע, שוין א נייע באשעפעניש פאר זיך. האישה שנהרגה, א פרוי וועלכע איז געהארגט געווארן, נהנין בשערה, מעג מען הנאה האבן פון איר האר, וואס הייסט איר האר? רעדט מען פון א שייטל, אז זי האט איר שייטל, און זי זאגט פאר איר, זי זאגט אויף די שייטל אז זי וויל עס אוועקגעבן פאר א צווייטן, קען עס יענער האבן. בהמה שנהרגה, א בהמה וועלכע איז געהארגט געווארן, לויט די משפט פון בית דין, איז למשל ווייל זי וואלט געהארגט א מענטש, אסורה בהנאה, טאר מען נישט הנאה האבן פון איר, טאר נישט פארקויפן פאר א גוי. זאגט די גמרא, מסכת ערכין דף ו' עמוד א', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, אז איינער זאגט סלע, סלע זו לצדקה, די סלע זאל זיין פאר צדקה, איז די דין עד שלא בא לידי גבאי, ווילאנג ס'איז נאכנישט געקומען צו די האנט פון די גבאי צדקה, מותר לשנותה, מעג ער נאך ענדערן די סלע און בארגן פאר זיך עס צו נוצן. אבער משבא ליד גבאי, אזוי ווי די סלע איז שוין איז שוין אנגעקומען צו די האנט פונעם גבאי, אסור לשנותה, טאר ער שוין נישט אויסבארגן און צו נוצן. און דאס איז דא א די ארי הקדוש זאגט אז ווען איינער געבט פאר צדקה פאר א צווייטן איז די פרוטה איז א יוד און די האנט איז א היי, און ווען ער שטרעקט עס ארויס פארן גבאי צדקה און יענער נעמט עס איז א ו', און ווען ער איז מקבל די פרוטה איז א היי, סאו ס'ווערט א יחוד. so איינמאל ס'ווערט שוין די יחוד, על פי קבלה, קענסטו עס שוין נישט צוברעכן יעצט. א credit card איז א. ס'מוז זיין א איד. ס'איז master card, מעשר, מעשר פון 10. שוין, so, זאגט די פרעגט די גמרא, איינער איז דאך נישט אזוי ווי רבי ינאי איז יודע ופרע, מ'זעט רבי ינאי איז געווען א גבאי צדקה, און ער פלעגט זיך אויסבארגן די געלט פון צדקה, צוריק צו פאר זיך, און האט עס שפעטער צוריק באצאלט, ענטפערט די גמרא, שאני רבי ינאי, דניחא ליה לעניים, די ארעמעלייט האבן הנאה געהאט אז ער בארגט זיך ארויס די געלט, דכמה דמשי ווי די לענגער יענער צאלט נישט צוריק די צדקה געלט, מעשי און מייסר ליה, צווינגט ער די בעלי בתים פון שטאט זיי זאלן געבן געלט פאר צדקה, ער זאגט די קאסע איז ליידיג, די קאסע איז ליידיג מען דארף עס אנפילן, so ווי מער מען נוצט עס אויס און מען בארגט עס אויס איז אלץ בעסער אז עס איז ליידיג אזוי זאלן מענטשן וועלן געבן נאך צדקה. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, ישראל, א איד שהתנדב מנורה או נר לבית הכנסת, וואס האט מנדב געווען א לייכטער, א זילבערנע אדער א גאלדענע לייכטער פאר א שול, אסור לשנותו טאר מען נישט משנה זיין און נעמען די מנורה צו נוצן פאר א אנדערע זאך. סבר רבי חייא בר אבא למימר, לא שנא לדבר רשות ולא שנא לדבר מצוה. זיי האבן געוואלט זאגן אז ס'נישט קיין חילוק צו מ'טאר נישט נוצן די מנורה סיי פאר די דבר רשות און סיי פאר די דבר מצוה נאר ס'דארף זיין דווקא פאר די שול. אמר ליה רבי אמי, האט רבי אמי געזאגט צו רבי חייא בר אבא, מהכא אמר רבי יוחנן, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, לא שנו אלא לדבר רשות, נאר פאר דבר רשות, אבל לדבר מצוה, מותר לשנותו, מעג מען משנה זיין פון שול. מדאמר רב אסי אמר רבי יוחנן. אה, שמחה איז אלע מצוה? מעג מען נוצן פאר א סיום. יא. מדאמר רב אסי אמר רבי יוחנן. רב אסי זאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, עובד כוכבים שהתנדב מנורה או נר לבית הכנסת. אויב א גוי מנדב געווען א מנורה אדער א זילבערנע אדער גאלדענע לייכטער פאר א שול, איז די דין עד שלא נשתכח השם בעליה, אזוי לאנג ווי עס איז נאכנישט פארגעסן געווארן דער נאמען פון דעם גוי וואס האט מנדב געווען די מנורה אדער לייכטער, אסור לשנותו, טאר מען נישט נעמען די מנורה אדער לייכטער צו באנוצן פאר אן אנדערע דבר מצוה. משנשתכח שם בעליה, אויב עס איז שוין פארגעסן געווארן מען האלט שוין זייער ווייטער שפעטער, מותר לשנותו מעג מען עס משנה זיין צו א אנדערע זאך, פרעגט די גמרא למאי, וואס זאל די מנורה אדער לייכטער משנה זיין, אילימא לדבר רשות, מאי איריא לעובד כוכבים אפילו פאר א איד, אפילו ישראל נמי, אלא לדבר מצוה, מוז איך רעדן אז די מנורה נוצט מען פאר אנדערע דבר מצוה, וטעמא, און די טעם אז ווי לאנג מען געדענקט די נאמען פון די גוי וואס מען האט גענומען מנורה טאר מען עס נישט נוצן, טוישן אפילו פאר דבר מצוה, דעובד כוכבים הוא דפעי, ווייל דער מנדב פון די מנורה איז געווען א גוי, וואס ווען ער וועט זען אז מען האט גענומען די מנורה צו נוצן פאר אנדערע זאכן וועט ער שרייען אז ער האט די מנורה געגעבן נאר פאר די שול און נישט פאר עפעס אנדערש. אים גייט נישט אן קיין סיום מסכתא, אים גייט נישט אן קיין יארצייט, אבל ישראל דלא פ, א איד וועט נישט שרייען שפיר דא, מען מעג טאקע יא משנה זיין. איך געדענק נאך אין איך בין אמאל געווען אין מאראקא, בין איך אנגעקומען צו איינע פון די קברי צדיקים דארטן, האב איך געזען דארטן א א ווי הייסט נאר א א מקווה וואס איז נתנדב געווארן געווארן דורך א שיך א שעיך א אראבישע שעיך, וואס איז זיין ער האט צוגעזאגט אז ער גייט מנדב זיין די מקווה אויב זיין טאטע וועט געזונט ווערן, ער גייט יענע מעשה, און וכך הוה, געזונט געווארן האט ער מנדב געווען די מצוה, ס'שטייט דארט א גרויסן צעטל, שיך סעלעמאן בן אחמד ארבע אללה אכבר האט מנדב געווען די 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 מקווה דארטן, so מ'טאר נישט משנה זיין די נאמען ווילאנג יענער עקזיסט נאך. שוין, זאגט ער יעצט, זאגט די גמרא, שזרק דיין, ס'איז געווען א גוי וואס האט געהייסן שזרק, hey yo, שזרק, what's up? שזרק איז געווען א סוחר, און נדב של עגלה ביי כנישת רבי יהודה, ער האט מנדב געווען א מנורה א לייכטער פאר די שול פון רבי יהודה, שניה רחבה, האט רב חמא משנה געווען די מנורה צו אנדערע דבר מצוה ואיקפד רבא, רבא האט עס געבאדערט זייער שטארק, איכא דאמרי זאגט מען פארקערט, שניה רבא, א רבא האט עס משנה געווען ואיקפד רחבה, און רחבה האט עס מקפיד געווען, איכא דאמרי זאגט מען ניין ניין ניין, שניה חזנא דפומבדיתא, די חזנים פון פומבדיתא, די משמשים דארט פון שול, זיי האבן עס משנה געווען ואיקפד רחבה ואיקפד רבא, און רחבה און רבא האט עס געבאדערט. מאן דשניא, ווער ס'האט ווער ס'האט משנה ווער ס'האט משנה געווען צו אנדערע דבר מצוה, סבר געהאלטן בלא שכיח, אז א גוי וואס איז א סוחר ער פארט ארום אויף די וועלט, עט ער נישט קומען אין שול און ער וועט נישט שרייען, ער וועט נישט אנקומען דא. און מאן דאיקפד סבר זימנין דמקרא וואס וואס טאמער וועט ער צוריק קומען און וועלן ווייזן פאר איינעם, קוק אן דאס האב איך מנדב געווען, קום און געב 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 אוי, אזוי איז נתפס לעפקאוויטש, וואס? ווען איז געשען דאס? זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די היינטיגע זוהר גייט מען רעדן וועגן תשובה, אז וואס? אז ווען א מענטש זינדיגט, ער מיינט ער האט נאר געזינדיגט פאר זיך, ער איז דורכגעפאלן און ער האט געמאכט א oops, און ס'איז געווען זיין פראבלעם, ער כאפט נישט אז דורך דעם וואס ער האט געטון א עבירה, האט ער corrupted נישט נאר פאר זיך נאר פאר די גאנצע וועלט, און נישט נאר אז ער האט געמאכט א זינד און אויפגערעגט כאילו מ'האט געמאכט א חרון אף, נאר וואס דען, ער האט אויך corrupted די שפע צינורות וואס קומען אראפ, אז די שפע זאל נישט אראפקומען ווי עס דארף צו זיין. זאגט אבער רבי יהודה אז טאמער איינער טוט תשובה קען ער מתקן זיין נישט נאר אז ער קען fix ן די pipe וואס איז געווארן צובראכן, נאר ער קען אויך מאכן אז די שפע וואס ער האט געמאכט stop ן זאל אנהויבן צוריק צו קומען, און ער קען אלעס פאררעכטן, און טאמער האט ער תשובה געטון קען אלעס פארראכטן ווערן, און די זעלבע זאך טאמער איינער האט געטון א פעלער קען ער מאכט א פעלער אויף די גאנצע וועלט, אזוי איז די זעלבע זאך ווען ער טוט תשובה קען ער מתקן זיין אויך פאר די גאנצע וועלט. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, רבי יצחק ורבי יהודה הוו אזלי מאישא ללוד, רבי יצחק און רבי יהודה זענען געגאנגען אויפן וועג פון אישא צו לוד, דארט ווי היינט איז די airport, זיי זענען געקומען דארטן יענע געגנט לוד, לוד. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, אדער רבי יצחק, נימא מילין דאורייתא וניזיל, זאג עפעס א דבר תורה, איז דאך ולכתך בדרך, זאג עפעס א דבר תורה, און אזוי קען מען גיין ווייטער. פתח רבי יהודה האט רבי יהודה אנגעהויבן אזוי, ואמר און געזאגט, כי יפתח איש בור, צו האבן געלערנט אז ווען איינער עפנט אויף א בור אין רשות הרבים, או כי יכרה איש בור, ער דעקנט אויף א צעטל, א דעקל וואס איז שוין געווען צוגעדעקט, און וואס שטייט דארטן? מאי כתיב בתריה הבעל הבור ישלם. ס'טייטש ער האט אויפגעעפנט א בור, און איינער איז אריינגעפאלן דארטן, איז ער מחיוב צו באצאלן פאר דעם, ווייל דורך דעם איז איינער געווארן ניזוק. זאגט ער, מה על דא כך מה דאך א בור. וואס איז נאר דארט, ווער ס'גייט נאר אנקומען דארטן גייט ווערן ניזוק. ווייל ס'גייט נישט ארום, דער בור גייט נישט ארום מזיק זיין אלע אנדערע. מאן דגרים לאבושה עלמא בחובו, אז ווער ס'האט גורם געווען דארף באצאלן פאר דעם וואס ער וואס איז די נזק וואס ער האט געטון, על אחת כמה וכמה איינער וואס האט געטון א עבירה וואס ס'גייט ארום און איז מזיק ארום און ארום און און ער שאדט פאר די מענטשן ארום אים אויך, פאר מענטשן וואס זענען נישט אנגעקומען צו דעם בור, נאר ארום און ארום האט אזויפיל געטון, איז ער אויך מחויב זיין צו באצאלן פאר דעם? אלא תהוון נאר עס וואונדערט זיך נאר, דאף על גב דאבוש עלמא, כאטש וואס ער האט געטון שלעכטס פאר די וועלט, אמאי אית ליה תשובה? פאר וויאזוי קען ער טון תשובה, און וויאזוי קען ער מתקן זיין דורך די תשובה אלעס וואס ער האט געטון שלעכטס פאר די גאנצע וועלט? כמו דכתיב וואס עס שטייט איש או אשה כי יעשו והתודו את חטאתם והשיב אז אז דארטן זעסטו אז מען קען זיך מתוודה זיין מיט זיין זינד והשיב און ער קען תשובה טון און ס'העלפט אלא ודאי דא מהני לי אוודאי העלפט עס דא אויכעט בגין דעבד תשובה וויבאלד ער טוט תשובה כביכול הוא עבד ליה ממש. ווייל ער האט געטוהן תשובה, כביכול איז אזוי ווי ער האט געטוהן די מידת התשובה ממש, דהא מה דפגם לעילא אתקן ליה, און וואס ער האט פוגם געווען אין די ספירות, און ער גייט עס פאררעכטן, פאררעכט ער עס אויך דורך דעם וואס ער טוט תשובה, דורך דעם וואס ער טוט תשובה גייט ער און ער fix ט אויך די אלע pipes וואס האט corrupted פריער מיט די עבירות, און ס'קומט צוריק יעצט די אלע אורות און די שפע וואס האט פריער נישט געקענט לייכטן, האט נישט געקענט משפיע זיין דא, גייט וויבאלד ער האט עס ער האט עס מתקן געווען, האט ער מתקן געווען אלע פגמים וואס ער האט וואס ער האט חרוב געמאכט אויך. דכתיב איש אל אשה והתודו את חטאתם והשיב, תשובה אתקן כולא, די תשובה איז מתקן אלעס, אתקן לעילא אויבן, אתקן לתתא דא אונטן, אתקן לגרמיה, ער fix ט פאר זיך, ואתקן לכולי עלמא און אויך fix ט פאר די גאנצע וועלט. אבער נאך א אינטערעסאנטע זאך, ווען א מענטש גייט און ער טוט פאלשע זאכן, און ער און ער און ער און ער שווינדלט ארום און ער מאכט א Ponzi scheme, יא, ער ס'איז ער טוט א מורא'דיגע פעלער. יעצט אויב אינמיטן decide ער ער וויל תשובה טון, נאך איידער די feds קומען אן, איז אים אסאך גרינגער, ער call ט אן די פאר מענטשן I'm sorry, כ'האב דיך געשווינדלט, דא האסטו צוריק די געלט, כ'האב געטון א עוולה, כ'בין א כ'האב געטון א criminal act, אבער ס'איז נאך סאך גרינגער תשובה צו טון דעמאלטס. טאמער אבער די feds קומען שוין אן, און מ'האט שוין געעפנט א case אויף דיך, און מ'האט שוין די FBI האט שוין arrested אפאר חברה, און ס'איז שוין דא א case אפן אין court, איז שוין סאך שווערער תשובה צו טון. זאגט אבער די גמ' זאגט אבער יעצט די די זוהר הקדוש די זעלבע זאך איז, ווען א מענטש טוט עבירות, חוץ פון דעם וואס ער האקט איבער די שפע זאל נישט קומען, און ער האקט איבער אז די ער זאל פוגם זיין אויבן, און איבער די גאנצע וועלט, איז דא נאך א זאך וואס געשענט, אז די דינים מתעוררין, די דינים זענען מתעורר. but ס'נעמט צייט ווילאנג די דינים קומען אן. אויב ס'איז נאכנישט די דינים אנקומען און מ'טוט תשובה דעמאלטס, איז עס אסאך גרינגער תשובה צו טון. איינמאל די דינים זענען שוין ארויסגעקומען, איז זייער שווער יעצט, ווייל דו מוזט stop ן די דינים און תשובה טון, ס'איז אסאך א גאר א שווערערע עבודה. און נישט נאר אויף זיך, נאר פאר יעדן איינעם ארום און ארום. ס'איז די דינים האבן זיך אנגעהויבן שוין, אבער דארף מאכן דארף עס scratch ן אלעס צוריק, צוריק גיין. מיט דעם אלעם זאגט די זוהר הקדוש, זאלסט נישט ווערן פארלוירן און זאגן, אך, די דינים זענען שוין ארויס, איך גיי נישט תשובה טון. ניין, זאלסט קיינמאל נישט אויפגעבן hope, אל תתייאש מן הרחמים. די רחמים קען נאך קומען און אוועקנעמען די דינים, אלעס דארף מען גלייך ווען מען כאפט זיך, דארף מען אנהויבן צו תשובה טון, נישט קיין חילוק ווי ווייט מען איז. פתח רבי יצחק אבתריה ואמר, ער האט געזאגט אזוי, ס'שטייט בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה. זאגט ער בצר לך, מכאן די תשובה מעליא מכולא על דלא ישרה דינא בעלמא. די תשובה העלפט די בעסטע פון אלעם, ווילאנג די דינים זענען נאכנישט שורה אויף די וועלט. דבתר דשרו דינא, איינמאל די דינים זענען שוין שורה, תקיף חיליה ווערט זייער שטארק די דינים, און מאן יעבור ליה מעלמא ויסלק ליה, נאכדעם וואס די דין איז שוין שורה, איז אזוי שטארק אז ווער קען אוועקגיין פון די וועלט און עס אוועקנעמען, וכיוון דשרו דינא לא יסתלק עד דאשתלם, וויבאלד די דינים זענען שוין שורה, גייט עס נישט אוועקגיין און זיך ענדיגן, אזוי ווי וועגן דעם שטייט בצר לך אז די צר אז ס'איז שוין שורה דינים, דעמאלטס ומצאוך גייט זיך עס טרעפן. וכיוון דשרו דינא לא יסתלק עד דאשתלם. בתר דאשתלם ועבד תשובה, אבער טאמער גייט ער תשובה טוען, אתקן עלמא כוליה, קען ער נאך אלץ מתקן זיין די גאנצע וועלט. משמע דכתיב ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. וואס דו מוזט ושמעת בקולו, עס זיך נישט מייאש זיין אויף די עבירות, די זאגן די עבירה העלפט שוין נישט קיין תשובה, די עבירה שטייט דאך די ערגסטע זאכן אויף דעם, אה, איך בין פארפאלענער, ניין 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 ניין, אפילו דעמאלטס, וכתיב שטייט ושבת עד ה' אלקיך וואס זאלסט תשובה טון, כי ער קען מבטל זיין אלע דינים. כי קל רחום השם אלוקים אלוקיך, ווייל דער אייבערשטער איז א קל רחמים, און ער וויל נישט אז די דינים זאל שורה זיין, ער וויל אויך זאל זיין רחמים דא. באחרית הימים, מאי איכא הכא, וואס איז דאס באחרית הימים? אלא כלול כנסת ישראל די איבערגעליסע. די כנסת ישראל וואס מיינט די שכינה, איז אזוי ווי די מאמע וואס גייט מיט אין גלות, ווען זי זעט די קינדער גייען אין גלות, לאזט זי נישט די קינדער אליינס גיין אין גלות, זי וויל זיי protect ן. גייט די שכינה מיט אין גלות, but וואס געשענט איז ווען די קינדער ליידן, ווער ליידט מיט? די שכינה ליידט מיט אויך. און וואס הייסט באחרית הימים? באחרית הימים מיינט צו זאגן די אונטערשטע פון די ספירות. וואס איז די אונטערשטע ספירה? מלכות. אחרית הימים ווערט אויך אנגערופן מלכות, וואס דאס איז די שכינה, וואס דאס איז כנסת ישראל, און דאס איז אויך די י' ק' ו' ק', האבן שוין גערעדט אמאל אז די י' און די ק' איז חכמה און בינה, די ו' איז די זעיר אנפין, די לעצטע ה' איז מלכות. so די לעצטע ה' ווערט אין גלות. ואשתכחות בעקוד אלוהים און געפינט זיך מיט זייערע צרות. ולא שבקות לון, אזוי ווי א מאמע וואס גייט מיט מיט די קינדער און ליידט מיט די יסורים כביכול, אזוי ווי די קינדער ליידן מיט, בגין כך קודשא בריך הוא אף על גב דאשרי דינא בעלמא, כאטש עס איז שוין שורה דינים אויף די וועלט, אבער וואלט איך געוואלט מיינען אז ער וואלט געזאגט שכינה ליידט אזויפיל יסורים, און און ווייל ווער האט אנגעמאכט די יסורים? די אידן דורך זייערע עבירות, זאל איך זיי באשטראפן און זאגן that's it עטס קומטס מער נישט צוריק? ניין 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 ניין. אבער בעי דהדרין ישראל בתשובה, ער וויל, דער אייבערשטער וויל אז די אידן זאלן תשובה טון, פארוואס ליטבא להו בהאי עלמא צו קענען טון גוטס אויף דער וועלט ובעלמא דאתי אויף יענער וועלט. זאגט דער זוהר הקדוש, הער גוט צו וואס איך זאג דיך, ולית לך מאן דקאים קמי תשובה, ס'איז נישטא קיין שום זאך, אפילו די דינים זענען שוין נתעורר געווארן, אפילו די דינים זענען שוין אין פול קראפט, אפילו די האלט שוין אויף אזוי ווייט אז דו מיינסט עס איז שוין נישטא קיין שום return, אפילו דו הערסט א זאך וואס דער זוהר זאגט עס העלפט נישט קיין תשובה אויף דעם, לית מאן דקאים קמי תשובה, נישטא קיין שום זאך וואס זאל זיך האלטן פאר תשובה, דא חזי קומען זיי אפילו כנסת ישראל תשובה איקרי, די מלכות ווערט אויך אנגערופן תשובה, תשוב היי, אז די לעצטע היי פון י' ק ו' ק קען צוריק קומען און צוריק ווערן א יחוד, והיא טעמא, און עס מיר זאגן תשובה אלוה, האט מען שוין גערעדט וועגן דעם, אז תשובה אלוה מיינט צום אויב די אויבערשטע תשובה וואס איז בינה, און בינה איז די אימא עילאה, די היי ראשונה. ואת עילאה, די אויבערשטע אות, די היי, בכל אתר לא שכיח, וועסט מיר זאגן אז ביי די מידת הבינה געפינט זיך נישט קיין איין פלאץ ווי די דין קען זיך אוועק טוהן דארטן, און ס'וועט נישט העלפן קיין תשובה, אלא דא עיקר תשובה כד אהדר רחמי אבי לקבלוה, נאר די שכינה ווערט אנגערופן תשובה ווען ער קומט צוריק די רחמים צו איר צו משפיע זיין אין איר, והיא תובעת על כל אינן אכלוסן וינקה להם, און ער קומט צוריק צו פאר די אלע מענטשן צו צוריק צו געבן פאר אלע מענטשן ארום, משפיע זיין די שפע, און אלע וואס פאר די תשובה האט נישט געקענט משפיע זיין נאר די כוחות הדין האבן געקענט שולט זיין וועגן די פגם, אבער וויבאלד ער טוט תשובה גייט ער צוריק ברענגען פאר אלע מענטשן ארום דעם אויכעט אז די רחמים זאל איבערקומען דא, און די שפע זאל צוריק קומען דא. והיית וואס געווען זיך אזוי, ותשובה מעליא כד אתמסר נפשא לגביה, ביי זען ווען מען איז זיך מוסר נפש אויף אים, ונטל לה, און אסאך מאל נעמט מען אפילו אוועק די נשמה פון א מענטש וואס ער גייט זיך מוסר נפש זיין, בזמנא דאיהו בתשובה, די צייט ווען ער גייט טון תשובה, כדין כולא אתתקן לעילא ותתא, דעמאלטס ווערט אלעס פארראכטן סיי אויבן און סיי אונטן, ואתתקן הוא בכל עלמא, און נישט נאר זיך איז ער מתקן, נאר די גאנצע וועלט וואס ער האט חרוב געמאכט פארדעם, אלעס גייט ער מתקן זיין. חיובא, ווייל ווען א רשע, ווען איינער וואס זינדיגט, חד בעלמא, ווען איין רשע אויף דער וועלט, קלקולא דכמה אחרין בגיניה, זייער אסאך מענטשן ארום דעם וואס האבן גארנישט געטון שלעכטס, כאפן אויך פאר דעם. וועגן דעם זאגט מען צוליב יענעם, צוליב מיינע זינד האבן די אלע מענטשן געליטן. וואס האט יענער געטון? ער האט דיך נישט צוגערעדט, ער האט דיך נישט געהאלפן. אבער אזוי איז עס, ווען א מענטש זינדיגט, ער כאפט נישט, ער האט אזוי ווי א שיף וואס ער מאכט א לאך אין דעם, און אלע מענטשן ארום, און ער זאגט, איך מאך נאר א לאך ביי מיר, איך, איך, ס'איז נאר מיין private פלאץ, דו האסט נישט זיך אריינצורעכענען, you do you, לאמיך, לאמיך טון דאס. וואס די מענטשן ארום זאגן, אבער דו מאכסט קאליע פאר אונז אלע אויכעט. גייסט קאליע מאכן אלע שעפער זאלן נישט אראפקומען דא. וויי לחיובו, וויי איז פארן רשע, וויי לשביבו, און וויי פארן שכן. תא חזי קום און זע, א ראיה פון ווי יונה, יונה הנביא, יונה הנביא, איז געווען בגין דלא בעי למיהך בשליחותא דמריה, וויבאלד ער האט נישט געוואלט גיין מיט די שליחות וואס די האט אים געהייסן גיין צו נינווה, און איז געגאנגען אויפן שיף אנטלויפן דארטן, יא. כמה בני נשא הוה, וויפיל מענטשן. הוה איז אבידה בגין הבימה, וואלטן ווען געווארן חרוב דארטן אין די ים וועגן אים. ס'איז געווען א שטורם ווינט, און ס'האט אנגעהויבן צו שטורמען, די גאנצע שיף האט זיך געהאלטן ביים איינזינקען, און זיי אלע וואלטן אוועקגעפאלן דארטן נאר צוליב יונה'ס זינד, וואס האבן זיי שולדיג געווען? נאר עד דכולהו אדרו עלויה, און מ'האט אנגעהויבן צו נאכקוקן און פרעגן יעדן איינעם וואס גייט דא פאר, פארוואס איז די שיף אזוי שעדיג, אזוי שאקלדיג, מ'האט אנגעהויבן צו investigate ן דארטן, און נאך א short investigation וואס די אינערליי באדינער די בימה האט מען אים נידער געווען, מ'האט אים געפרעגט די קעפטן מה לך נרדם, וואס דרימלסטו דא דא? און ער האט מודה געווען אז ער האט געזינדיגט דארטן, האט מען אים אריינגעווארפן אין ים, אזוי ווי די מעשה, מ'קען אריינקוקן אין יונה הנביא, מפטיר יונה יום כיפור. מ'האט זיך איינגעקויפט מפטיר יונה. וכדין אשתזיבי כולי און אזוי האבן זיך די גאנצע עולם דארטן געראטעוועט. אבער otherwise וואלטן די גאנצע עולם געווען אין danger. און נישט נאר די מענטשן פון די שיף, נאר אויך די מענטשן פון נינוויי. וויבאלד ער איז ארויסגעגאנגען דורך דעם איז ער געגאנגען און האט צום סוף אנגעקומען אין נינוויי און האט זיי געהייסן תשובה טון, האבן זיי אויך געראטעוועט. so זעט מען אסאך מאל אז איין מענטש'ס מעשה קען אדער מאכן אז די גאנצע עולם די סיי די שיף און סיי נינוויי זאל אומגעברענגט ווערן פון זיין אייגענע selfish reasons, און אויך פון די אנדערע זייט קען מען זען אז ער טוט עפעס א גוטע זאך קען ער ראטעווען סיי די שיפ'ס מענטשן און סיי די מענטשן פון נינוויי. אימתי כדאהדר למריה מגו עקסיה, ווען ער גייט תשובה טון ארויס פון זיינע צרות, פון זיינע אייגענע צרות, הדא דכתיב פון זיין ענגשאפט, אזוי יונה אליין זאגט קראתי מצרה לי, איך האב געשריגן פון מיין צרה אל ה' ויענני האט מיך געהאלפן, אפילו די מידת הדין האט שוין געוועלטיגט און ס'האט שוין געשאקלט און ס'האט שוין אויסגעקוקט ווי ס'גייט די שיף גייט זיך איבערדרייען, האט זיך נאך אלץ געהאלפן און מ'האט געקענט זען אז דער אייבערשטער האט מיך נאך אלץ צוגעהערט, וכתיב שטייט מן המיצר קראתי קה ענני במרחב קה, אז אפילו ווען ס'איז שוין דא צרות קען מיך דער אייבערשטער ראטעווען נישט נאר מיך נאר אלע ארום מיך אויך, ס'איז ווען א מענטש האט געטון עפעס א wrong זאך און ער פילט זייער פארלוירן און ער כאפט זיך אז ער האט גערואינט נישט נאר פאר זיך נאר פאר זיין family און פאר די מענטשן ארום און פאר נאך אידן און פאר נאך מענטשן איבער די גאנצע וועלט און ער פילט פארלוירן אוי וויי וואס האב איך געטון וויאזוי קען איך דאס fix ן? קענסט עס fix ן נאר מיט תשובה fix ט מען אלעס די שפע קומט צוריק און די רחמים קומט צוריק און די דינים גייען אוועק און די גאנצע וועלט וועט דיך דאנקבאר זיין, עס וועט ארויפקומען אויף יענע וועלט און זאגן שכוח! ממש געראטעוועט די גאנצע שטאט! איך האב געראטעוועט די גאנצע שטאט? וועט אויפמישן די יענע history, און ווען דו געדענקסט דעמאלטס ווען דו ביסט דורכגעפאלן דאס, און ס'האט געהייסן צום אלע אונטערגיין, אבער עס איז סיידע דעמאלטס תשובה צו טון, דעמאלטס איז יענע אלול געווען א מורא'דיגע אלול ביי דיך, געדענקסט נישט? האסט געכאפט א moment דעמאלטס, הא? האסט געמיינט ס'איז געווען א moment פאר דיך, הא? ס'איז געווען פאר די גאנצע וועלט. זאגט דער רמב ם הלכות ברכות פרק ד', בירך על הפת, אויב מ'האט געמאכט א ברכה המוציא אויף ברויט, פטר את הפרפרת, פטר'ט עס די די צושפייז, די צוגעלייגטע זאכן, שאוכלין בהן הפת, וואס ער עסט מיט דעם די ברויט, ממין התבשיל, די פירות כיוצא בהן, אזעלכע dips אדער אנדערע פרוכטיגע jam, די אלע זאכן ווערן שוין געפטר'ט, אבל אם בירך הפרפרת, אויב מאכט ער א שהכל אויף די פרפרת נאר, לא פטר את הפת, האט ער נישט געפטר'ט מיט דעם די פת, די פת איז די עיקר, דא דארף מען מאכן א ברכה אויף דעם. בירך על מעשה קדירה, אויב ער געמאכט א אויף די main dish, פטר את התבשיל, א קעכטס וואס פון די בורא מיני מזונות, האט ער געפטר'ט דעם תבשיל. אבער בירך התבשיל לא פטר את מעשה קדירה, די מזונות איז דארף מען מאכן עקסטער. בירך התבשיל לא פטר את מעשה קדירה, אויב האט פריער געמאכט א ברכה אויף די געקעכטס, זיין ברכה איז נישט בורא מיני מזונות, האט ער נישט געפטר'ט פון צו מאכן א ברכה אויב ער עסט מיט דעם אויך מעשה קדירה, ער מוז זאגן עקסטערע בורא מיני מזונות. זאגט די רמב ם סעיף ג', גמר בליבו, אויב סעיף ב', גמר בליבו, אויב איינער געגעסן מלאכל, ער געענדיגט עסן, אויב איינער געגעסן און געטרינקען, אויב לשתות, ואחר כך נמלך לאכול ולשתות. ער האט באשלאסן אין זיין הארץ ער גייט שוין מער נישט עסן אדער טרינקען, און נאכדעם האט ער בארעכנט נע, איך ווייס איך וויל יא עסן און טרינקען, אף על פי שלא שינה מקומו, כאטש ער איז נישט אוועקגעגאנגען, אבער וויבאלד אין זיין מח האט ער שוין אפגעמאכט באשלאסן אז ער געענדיגט שוין, חוזר ומברך, קען ער נאכאמאל מאכן עסן און נאכאמאל טרינקען מיט א ברכה. ואם לא גמר בלבו, אויב ער האט נישט באשלאסן אין הארצן זאל נישט מער עסן און טרינקען, אלא דעתו לחזור ולאכול ולשתות, נאר ער האט אינמיטן עסן אויפגעהערט און האט געטראכט אז ער וועט נאך עסן און נאך טרינקען אפילו פסק כל היום כולו, ווען ער האט אויפגעהערט די גאנצע טאג, אינו צריך לברך שנית, דארף ער נישט מאכן א ברכה נאכאמאל. אזוי די בחורים טוען? ס'איז געוויסע בחורים וואס זיי מאכן צופרי א מזונות מיט א שהכל, און ביינאכט מאכט מען א בורא נפשות, און in between טוט זיך א געטוצעכטס, okay. זאגט די הייליגע מוסר, ספר חסידים סימן רכ"ב, יש נהרג על קידוש השם, ס'דא מענטשן, א מענטש וואס איז געהארגעט געווארן אויף קידוש השם, ויש צדיקים שאינם נהרגים על קידוש השם, ס'דא צדיקים וואס זענען נישט געהארגעט געווארן אויף קידוש השם, אלא מתים בידי שמים על מיטותיהם, זיי שטארבן אויף זייערע בעטן דורכ'ן אייבערשטן, ואילו היו בשעת גזירה היו נהרגים, אבער אויב וואלט געווען א גזירה, וואלטן זיי אויך זיך געלאזט הרג'ן אויף קידוש השם און נישט געפאלגט די גזירה. ולא יפסידו, און די צדיקים וועלן נישט שאדן האבן פון זייער שכר וואס זיי וואלטן באקומען אויב זיי וואלטן זיך יא געלאזט הרג'ן אויף קידוש השם, אלא שפוחתים להם מן השכר טובת הנאה שלא באו לידי כך, נאר מען קען פארמינערן פון זייער שכר די הנאה וואס זיי האבן געהאט אז זיי זענען נישט געצוקומען צו די זאך זיי זאלן דארפן געהארגעט ווערן כדי שיחי' ויולידו בנים, זאלן בלייבן לעבן, זאלן געבוירן קינדער, ואותן הנהרגים, און די מענטשן וואס זענען יא געהארגעט געווארן אויף קידוש השם, אוספים עליהם שכר, לייגט מען צו נאך שכר פאר די צדיקים וואס זענען געווען גרייט, מער ווי די צדיקים זענען געווען נאר גרייט זיך צו לאזן שטארבן, און נאר און זענען געשטארבן אויף זייער בעט. כנגד חיי העולם הזה שלא קיבלו, עס איז צוליב די לעבן פון דער וועלט וואס זיי האבן פארלוירן, ועולם מידת הדין, און די מידת הדין גייט ארויף לטעון צו טענה'ן כנגד רשעים, קעגן רשעים וואס האבן זיך געלאזט הרג'ן אויף קידוש השם, אם היו מביאין לידי מחשבה ונסיון, אויב דער אייבערשטער וואלט זיי געברענגט פריער צו א צו מחשבה, צו אזא נסיון, זיך לאזן הרג'ן אויף קידוש השם, שלא היו יכולים לעמוד, וואלטן זיי נישט געקענט ביישטיין די נסיון, לקבל פורעניות, וועגן דעם דארפן זיי באקומען א שטראף כנגד די נסיון שלא היו יכולים לעמוד. יכולים לומר צדיקים, יש לנו שכר, צדיקים קענען זאגן איך, אונז, עס קומט אונז יא שכר, שגלוי וידוע לך, אם היינו באים לידי נסיון, היינו יכולים לעמוד ולא היינו חוטאים. אויב וואלט אנגעקומען צו די נסיון, וואלט מען אונז זיך געקענט ביישטיין, אונז וואלט מען נישט געזינדיגט. הרבה אידן הרוגים בשעת הגזירה, אוי וויפיל אידן זענען, פיל אידן זענען געהארגט געווארן ווען ס'איז געווען א גזירה אויף אידן זאלן נישט היטן די מצוות, והרבה גמרו להרג וניצולו, אסאך מענטשן האבן זיך באשטימט און זענען געווען גרייט זיך צו לאזן הרג'נען, און די אייבערשטער האט געהאלפן און זענען געראטעוועט געווארן, וראי' אידי אחד, און א איד, ס'איז געווען א איד רב שבתא, ס'איז געווען שמו רב שבתא, געהייסן רב שבתא, בחלום הרוג, ער האט געזען אין חלום, הרוג אחד שמו רב שבתאי. ער האט געזען אין זיין נאמען, ער האט געזען איינער וואס איז געהארגעט געווארן דורך די גזירה אויף קידוש השם, אמר רב שבתאי ההרוג, האט דער געהארגעטער רב שבתאי געזאגט צו רב שבתאי אין חלום, כל אותם שגמרו בלבם להרוג על קידוש השם, חלקם אמורים בגן עדן. אלע מענטשן וואס האבן באשטימט ביי זיך אין הארצן זיי זאלן זיך לאזן הרג'נען צום הייליגן נאמען, אפילו זיי זענען געראטעוועט געווארן און זענען נישט געהארגעט געווארן, פון דעסטוועגן האבן זיי מיט אונז דעם זעלבן חלק אין גן עדן. איז טאקע געווען אזוי, דער הייליגער דער אלימלך אין צעטל קטן זאגט יעדן טאג ווען מ'זאגט שמע ישראל, ווען מ'זאגט ואהבת ונקדשתי זאל מען זיך אינזין האבן צו מאכן א, איך וואלט אריין געשפרינגען אויב וואלט דא א פייער וואלט איך געווען גרייט צו שפרינגען, און די באלאנגען שוין אין די גן עדן. היינטיגע צייטן אפילו מען לעבט און פשוט דורך דעם טאג לעבט מען שוין אויף קידוש השם, נישט דארף מען שטארבן אויף קידוש השם, מען לעבט שוין אויף קידוש השם. רשע אחד היה קבור בין ההרוגים, צווישן די מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן אויף קידוש השם איז געווען געווען א רשע דארטן, באו בחלום לאדם חשוב חי, זענען די געהארגעטע געקומען אין חלום צו א חשוב'ן מענטש וואס האט געלעבט, שהוציאו מביניהם, זיי האבן געבעטן מען זאל ארויסנעמען די רשע פון צווישן זיי, שקשה להם ביותר, ווייל ס'איז זיי זייער שווער פאר די געהארגעטע אז אזא רשע זאל ליגן צווישן זיי. און חזל זאגן אז די וועלכע זענען געהארגעט געווארן אויף קידוש השם דורך די מלכות קען קיין שום מענטש נישט שטיין אין זייער ארט. זאלן מיר אונז אלע לעבן אויף קידוש השם, און דארפן שטארבן אויף קידוש השם, און ס'זאל ארויסקומען א קידוש שם שמים על ידינו. ברוך השם לעולם אמן ואמן.